Anaitanisa msonkhano wa atolankhani ena mwa aphungu komanso ena mwa makhansala amene akuyimirira chipani cha odya zake alibe mulandu. Iwowa alankhula kuti kuyambira lero mpaka nakale aziuza anthu kuti akavotere ichakwera, komano ngati iwowo akavoteredwe monga apa tikiti ya odya zake alibe mulandu. Alankhula izi poyankhula kuti Amalawi ambiri akukopeka ndi Michael Usi chifukwa chakuti sakumudziwa bwino Michael Usi. Iwowa apereka chenjezo loopseza kwambiri kwa Michael Usi. Tatiyeni ino musatope timvere tonse zimene zinakhalira pa nthawi imene msonkhano wa atolankhaniwo unali kuchitika. Dzina langa ndine Sammavita, tiyeni tikhale limodzi. Sali okhumudwa chifukwa sanatengedwe running mate. Ife tikuona kuti a Dr. Michael Usi adanena kunena akapanga gwirizano ndi zipani zina, adatchulapo ndikapanga gwirizano ndi chipani china chachikulu m'Malawi muno, koma sitinamve marizatsi amene ayendera kumeneko. Ifeyo tikuona kuti iwo aja akuyenda okha, andi palibe amene akuachita support. Ifeyo taonapo kuti is coming from Mulanje, where anthu amphamvu ampandale ngati Dr. Brown Mpinganjira kumene amachokera, Dr. George Chaponda ndi kumene amachokera, Dr. Patricia Kaliati ndi kumene amachokera, Dr. Nankhumwa ndi kumene amachokera. Koma sitidaone anthu amenewa akuachita support. Ndi chifukwa chani? Tikuona kuti zimene akuyankhula Dr. Michael Usi ndi zankwiyo zongofuna kuti koma iwowo ndi amene amayenera kungoti akhale pa vice president. So ife tikunena kuti iwowo akuyenera kuti abwere auze mtundu wa Malawi kuti kodi chifukwa chani angoyenda okha, ndi chifukwa chani sakuyenda ndi ma MP awo, ndi chifukwa chani sakuyenda ndi makhansala awo, kusonyeza kunena kuti anthu alibe nawo chidwi. Ife tikudandaula kwambiri chifukwa chonena kuti a Dr. Michael Usi adalephera kuyendesa chipani cha UTM. Adalephera kuyendesa chipani cha UTM mpaka kumabwera ndi kukanena kuti sangapereke 20 million kupita ku convention. Tinaona kuti weakness imene idalephera kuyendesa UTM. So mena zake kama mtu mmozi wamphaza kudusa chipani chifata muno kunayambisidwa chipani ndi vice president in the name of Dr. Joyce Banda. Adayambisa chipani cha People's Party PP, chidakhazikika mpaka pano chilipo chili ndi ma structures. Nziko muno mudakhazikitsidwa chipani cha Dr. Saulos Chilima chimene chilipo mpaka pano, chimene iwowo malemu atamwalira adalephera kuchigwira ndi kuchipitiriza, ndipo kudabwera Dr. Dalisho Kabambe amene akuchigwira chili ndi ma MP ndi makhansala dziko lonse la Malawi lino. Iwo aja ngati vice president abwera ndi kuyambisa chipani chawo cha odya zake ali within the government ya Malawi Congress Party MCP, koma akulephera kuti chipani chija chichite penetrate, chikhale pena pali ponse, chikhale ndi ma MP ooneka bwino. Mungathe kuona inu yomene tikuonekera ife anthu kunoko. Can you imagine kuti tikakhale ma candidate a president, state president amene akupita ndi kumakayankhula kuti akufuna kukonza zinthu, ndipo akulephera kuchita manage anthu 97, makhansala 77, ma MP 20. So ifeyo pa zonsezi poona ndi chikhalidwe cha a Dr. Michael Usi ndi zonse zimene apanga, ife tikuona kuti Amalawi sakuyenera kuwakhulupiriranso a Dr. Michael Usi. Ngakhale ifenso tataya chikhulupiriro ndi Dr. Michael Usi, kotero kuti tapanga chiganizo chathu chimene chitachipanga titakhala ndi kukambirana kwa nthawi yayitali ndi makhansala tonse kuchokera kumwera, kumulanje, kuchikwawa, monga mmene ndakuwuzirani kuti kumwera kokha kuli ma MP awiri okha, the rest ni makhansalas. Ku Eastern Region kuli ma MP ndi 6, koma makhansala ndi ochuluka 23. Kuzuzu kuli ma MP 4 koma makhansala ndi 24. Pamene pa Central Region pano ma MP ndi 7, makhansala 10. Ndiye titayitanizana tonse tapanga chiganizo chonena kuti
tisachiteso sapoti Dr. Michael Usi ngati president. Ife kuyambira pano tikuchita endorse Dr. Lazarus Chakwera ndi engineer Vitumbiko Mumba ngati the right pair imene ikuyenera kulamula dziko lino la Malawi. Ndipo kulikonse kumene ifeyo tizipita ndi umakapanga kampeni yathu, tizikachitira kampeni Dr. Lazarus Chakwera. Chifukwa tikuona kuti akadakhala kuti zimene akupanga Dr. Michael Usi kuti anali ngati kuti iwo ali pa upresident ndipo akupanga ndi munthu wina, ine ndikukhulupirira kuti mwina akanakhala alanda kandi security, akanakhala alanda chite chonse choyenerera. Koma munthu uyuyu Dr. Lazarus Chakwera ndi munthu amene safuna zolimbana ndi anthu zake, akuyang'ana za chitukuko cha dziko lino ndi kupitiriza kupanga za chitukuko osayang'ana mbuyo. Inu mwaonapo kuti pamene apezeka kuti UTM atukwanizana ndi DPP, nthawi yomweyo Dr. Professor Arthur Peter Mutharika adayankha kusonkhano kuntandire kwaopseza UTM. Ndikukhulupirira kuti akadakhala ena ngati Dr. Lazarus Chakwera akadakhala kuyankha zonse zimene akunena Dr. Michael Usi. Koma chifukwa cha mtima uwu ongofuna kupanga zituko za dziko lino, ife tapanga chiganizo chimenechi after utonse tagwirizana kuti tikuchita endorse Dr. Lazarus Makikafe Chakwera kuti zituko zimene akupanga ifeso tipita nazo zituko zimenezi kumakuka kumene tikuchokera kuti anthu adziwe za chituko chimenechi. Koma sitikuchita kunena kuti ifeyo sitikupita ukayimira, tikukayimirabe kumadera kwathuko, ndipo we are so geared, ndipo tikawina sitikukaluzanso yayi, tukawina chifukwa ife sitikufuna za madrama, sitikukhulupirira kuti mulanje inangozaza ndi anthu amadrama. Ayi, ife tikukhulupirira kuti kumulanje kunayenera kuti kutuluke sopano president wa serious. Koma taona kuti zimenezi ndi za madrama zokhazokha. Choncho ndi mawu ochepa otere ineyo ndiyimire pamenepo. Chinthu ichi chisayinidwa ndi ma MP4 ochokera ma representatives ochokera ma region monse, komanso makhansala ochokera kuma ma wodi onse amene ali ama region amene asayinira chinthu chimenechi. Zikomo kwambiri. Ndipereke koso mpata kwa anzanga ngati ali ndi zonjezera kuti aonjezere. Tathokoza Atolankhani pobwera kunoko. There are two critical issues here. Zimene anzanga wa azipanga overlook. Mwina mngatuzi na Atolankhani ngati munamvapo kuti okay. Ine ndi Elias Madea kuchokera kumwera ku Eastern. Mwina ningafunsa Atolankhani ngati munamvapo pena pake kuti audio zake ali ndi manifesto. Malinga ndi lamulo la loyendesera ndale muziko muno, Political Parties Act, limasindikiza kuti chipani china chilichonse chayenera kukhala ndi manifesto. Manifesto wa ali ngati maso mphenya kapena kuti vision kapena kuti zimene chipanicho chizachite chikazalowa mboma. Komano so far ine pano ngati mmodzi wa amene opikisana ngati mpando wa MP wa audio zake sinamvepo ndipo sindikuziwa. Now this is very very important kuti tiziwe. Now ngati pano patasane masiku 8 sabata imodzi ndi siku limodzi tikuziwa mpaka pano kuti tizaziwa liti nanga Malawi akamata kuvota audio zake azita kuvota chani. Another also critical issue ndiona kuti ma monitors almost chipande china chilichonse including my independence aina ukhani ma monitors amene azayang'anire chisankho madera amene akuchokerawo right from kutale center ku district komanso kuma constituency komanso ma polling centers. Kumano ifeo audio zake ife we are supposed to have trained our monitors by now. Kumano pano pasidi na wapange train. So yezaona kuti siti kuzoa chine jose upange joko ulikuru. So yezaona kuti we are most likely to have problems in paying them. Ndipo siti kuzoa kodi zari pia ndrama ngati mepanga zipani zinazo yet we a party. Now being a party is doubtful kuti kodi feliza kwa nisakwa pia antuo. Fayo na kuti so far communication from above kuchipani cha audio zake through a president ya chipanichi
sitikuziwa china chilichonse. Takhate kufusa zikhamota na through a secretary general koma zikuoneka kuti zimene zikuchitika papazi ndi madrama chabe sisa serious yayi. Ndimo amenewa ndikuti I think I must concerned in manifesto sitikuziwa tilibe mpaka pano komanso monitors zoti zawalipira kwa pasa drama sitikuziwa. It most likely mamonitors ayuti audio zake ngati azakhale mamonitors ndekuti we can say kuti azakhala at their own risk. Famwe Chipani chiza kwanisa kwa president. So far we don't know anything what will happen thereafter. Zo kwambiri. Toka hapo zanga mawanko. Okay. Ine dzina langa ndi Innocent Chimwemwe Malera kuchokera ku Nalikuleodi. Ine ndine mmodzi mwa makandidate amene ndayimira nawo ngati kasa. Kudera kwathu nditakhala pasi kuti naneso ndiyimire nawo ngati kasa kudera kwathu. Kunapeza zoti nditakafika ku office ndinalandiridwa ndipo ndinauza zolinga zanga kuti ndifuna ndiyimire anandilandira mwachimwemwe. Komano kundilandira ndi kumeneko kunapeza kuti china chilichonse nomination paper tinapereka. Komano kumbali ngati ya materials ngati ma-t-shirt salu kwathuko palibe china chilichonse chimene chikubwerako. Choncho ndi chinthu chokhumudwitsa kuti kodi nanga munthu ngadziwike bwanji kuti uli mchipani pakuti makaka amene amadziwitsa kuti iweyo uli mchipani ichi ndipo anthu akuyenera kupanga support pamene walandira zinthu zimene zozo kuagayira anthu ako. Choncho ine kwathuko kuli mavuto aakulu amene tapeza ndipo ndimakhulupirira kuti kubwera kumene tinabwera ku nyumba kwa vice president tatulira nkhawa zathu koma sanatilandire. Pa chimenecho ife tinachiona kuti tili ngati ana amasiye amene makolo tilibe. Ndiye tikunena pano kuti tikuyenera tilandiridwe kwa munthu wina aliyense amene angatipange support. Ndicho linga yone kuti tithe kuyendetsa dzikoli ife dakali ana achinyamata othamanga amene tingathamange pa ground. Ndi choncho ndi mawu amenewo ndiyimeka yepompo ziko. Ine ndi Monica Chananga, shadow councillor. Chodandaulitsa kwambiri ndichone kuti ineyo ngati kudera kwathu ndinamba kalekale kwayitanitsa koma zipongwe zimene timankhidwa zone kuti mulibemo mgazeti chinthu chimene chili chodandaulitsa kwambiri. Ndewu madabwa zoti mgazeti mulibemo nangano malogo achipani timakatenga kuti amatisayinira ngati ndani. Zinthu zomwe zili zodandaulitsa. Munthu umadziwika pamene akuluakulu achipani abwera kudera anu ndi pamene chipani chija chimakhala ndi mphamvu. Mapeto ake mmalocation mwathu muti kunyozeka kumati izipani zamadzeradzera zimene zozo ndi chimakhala chinthu chokhumudwitsa pamene weyo uli serious pa chinthucho. Ndi zimakhala zinthu zomvetsa chisoni. Ifeyo suti tili pa propaganda iyayi koma nkhani ndikudandaula kuti mtundu wa Malawi udziwe zone kuti munthu pamene wachiyamba chinthu amayenekera zone kuti akhale serious. Ndezikuoneka zone kuti sali serious. Akanangonena mwina kuti sindikuthandizani. Zimene timafuna ife ndi zinthu zochepa kukambirana munthu ndi bambo ako nkhani imakhala yabwinobwino. Koma panopa tukabwera panopa chifukwa chodandaula ndi zimeneyo atitani atipanga. Akanakhala zone kuti anatigwira bwinobwino ndife anthu ochepa akanatha kutithandiza. Koma zinalephereka chifukwa chone kuti sanafune kukumana nafe atana atopa. Ndejo ndimadziwa ine wandale sagona, wandale satopa. Wandale amapanga chilichonse pa nthawi imene anthu amutani amufikira. Zikoma kwambiri. Ndine Grace Cheu nda kansala ndafunana neso ndiyankhuleko za bambo athu amanganya amaiko usi sinanga bambo ako munthu matha kuatchula dzina lililonse. Ifeyo ngati kudera kwathu tikusowa ma materials. Let's talk about ma t-shirt, zitenje, munthu kuti udziwike kuti ukuyimira chipani umayenekera ukhale ndi ma materials. Koma ifeyo kuti tifikiridwe zinthu zimenezi zikutivuta. Chabwino pa ife tokha tikumayesetsa mwina kuthamanga ndikupeza ma materials. Koma beti mafunika tikhale ndi support
yoti support abambo athu koma zikuoneka kuti iwowo zimenezo zo mumtima mwawo mulibe. Ko akukamba nkhani ya Katangale mboma ifetu pamene timapanga kuti timakhala ndiwowo timayembekeza kuti ayi ngati bambo athu asankha uku ndeti ife tili limodzi kuti tiyenda ndandani ndachakwera. Komano ndi zimene zikuchitikazi akumanena kuti yayi muboma muli Katangale chabwino akanakati Katangaleyo alimo iwo usakanapita ku khoti nkukatenga stay order kuti asapite kuti akafotokoze kuti Katangale kuyenda bwanji. Pamene popo nafeso pakuti pasachani pakuti patsa maganizo ndikuona kuti ku Chipani kwathu ku zinthu sizikuyenda bwino. Tinaona kuti yayi ife tikanaliana ulendo ulipo be ife tudeti libambuyo pandani taona kuti yayi ife kumati antilondole bambo athu achakwera nda bambo athu ang'ono avitumbiko amanganya akazakozeka ama Dr. Michael Usa akazakozeka azatipeza zikomo kwambiri. Ndini mafuso awiri loyamba ndimafuna mundiyankhe ndisanafuse mafuse nawo. Chipani chimene mmabwera kudzalowa cha odya zake alibe mlandu munali ndi chikondi kapena chidwi chofuna kuchitukula? Aliyense amene angaone mwina maklipi amene ena tonsefe pano timapanga kapena misonkhano imene timapanga ikusonyezeratu kuti tinali ndi chidwi chofuna kuwathandizira. Ndipo takhala tikumawadandaulira kwambiri atsogoleri athu pofuna kuti chipanicho chikhale cholimba. Kotero kuti talephera chifukwa kuti tagwiritsa ntchito njira zina zilizonse kuti atimve kuti ifenso tofuna kugwira ntchito pa ground. So kunena zakuti machikonda ife timachikonda ndipo tikuchikondabe. Tikhaso kufika kwa pano kumaitanizana ndi kumakumana kunali kuja konena kuti tiunikirane zinthu zonkati mwenemwene. Koma posasankha kuti tikumane nawo taona kuti mkazi ukamamenya ali nyumba akakutulukira nyumba muja kupita panja amakakuuza mwina kwa mwana amakakuuza ti mwana uyo woyambayo si wako wachiwiriyo si wako bambo ake alipo chifukwa chonena kuti wasankha kuti akayankhulire kunja. Mene tanenera kuti a president athu ndi a secretary general awo ndiponso tinene pano kuti a secretary general ndiwo sankha mtundu kuteku anzathu ambiri aku northern region akuthandizidwa akupasidwa zinthu koma wa central region ndiwa kumwera palibe amene akuthandizidwa. Iwo akungosankha ku northern region kumapatsa kunkhatabe koma yeti kuli ma MP 4 loka. Central region ili ndi ma MP 6 ma MP 7 including running mate ali pa central region pano. Koma a secretary general sachita invest kwambiri pa central region pano koma kumpoto kumene akangoyankha kuti wambwenu basa amene akupasa 8 million 10 million pitani mukapangire campaign. Pamene wa central region kupita pa nyumba pawo kukadandaula akuti musalowe kumeneko simunasate protocol zinthu zowawa kwambiri. So ifeyo poyamba tidakonda Chipani kuteku kukakhale tikulira pano tikulira chifukwa chonena kuti tidachikonda Chipanicho andi tinali ndi hope koma pano pati kunena kuti Ndeni mafuna ndidziwe kuti kodi mulipo angati chifukwa na kuti mulipo 79 nonse amene mukuyima ndiye inuyo amene mwagalukira ndangati ndipo mukati mwapanga endorse President Lazarus Chakwera wa MCP mukhala mukuvula makaka a odya zake alibe mlandu ndikuyamba kuvala makaka a MCP popita chitsogolo funso langa linali limenelo. Mene dade mwina musana yankhe. Dzina langa ndi Anthony Manda from Transworld Radio. Mwina malata anthu akudziwani ndi mbiri yochokera ku Malawi Congress Party. Wena pano kumanena kuti mwina akutumani ndi guloseri mwatsogola guloseri mugalukire akutumani kambaka zimene Dr. Michael Usa akulankhula zokhangala zodzudzula boma zokhadzula boma ena akuti akutumani kunjaku. Funso lina mwina mwake kumapetoko ndonena kuti zatero mtsopano mwatulukamo kumadera kumene mukupita konso kuli aphungu komanso makhansala a Chipani cha Malawi Congress Party zizikatani. Dzina langa ndi Watipaso Mzungu. I'm a freelance journalist.
Ndimafuna ndingomva kwa inuyo amene mukuyimira ukhansala kapena MP pa chipani cha hoja zake alibe mlandu, kuti how difficult is it for you kupanga kampeni ku madera amene mukuyimira inuyo, tikatengera ndi ma allegations amene president anu pa Chingerezi mwene lingana kuti unsubstantiated because it's not yet substantiated, yokhuzana ndi corruption mna photocopy ponso kuti akhangonera kuti amboma muli ujeni nde anthu akamaona president anu akupanga ma allegations ngati awawa oti mwina aukanaso kupita ku anti-corruption bureau kukapereka maumboni ngati amenewo, mukapita pa ground anthu akuti chani za kampeni akutengani serious kapena nanso akutengani ngati mupanga za drama ngati a president anu? Akutumani sitikuoneka otumidwa ife pano. Ineyo palibe amene angatuluse clip yonena kuti navalako t-shirt ya MCP. Nobody. Koma ndikayima pa chilungamo, I stand for the truth. Nde ena ukakhala kuti ngati terekezo ti Chakwera wachita bwino, wapanga nsewu kuchokera pa Crossroads kupita ku kupita ku Kanengo, you say kuti Chakwera apanga nsewu akuti wakuboma. Kodi nsewu palibe? Nsewu ulipo. Koma chifukwa wanena kuti a President Dr. Lazarus Chakwera apanga izi, amakutenga kukakusia ku MCP. Nde izozo ayi tiyeni tizisiye chifukwa aliyense amaziziwa yekha muntima kuti ife ndi tinasankha kupanga za hoja zake alibe mlandu. Mabwera sandi mawoti kugalukira, ife sitidagalukire koma tikunena zoona chifukwa kuchipaniko kulibeko mayendesedwe abwino a Chipani. Ngakhale enu akewo a president yo akunena kuti aliko okha, alibe so wina aliyense pakatipa ndesa kusata constitution. Ife tilibe so kuti tikhoza kupita ndi ukadandaula kapena wotiitanisa ndi ukhala nafe pansi nde palibepo zogalukira. Mukanena kuti kodi nanga ukoko kuli ma MP kale, makhansalaso kale a Chipani cha MCP, kumeneko so kuli ma independence amene ali kumeneko. So ma independence alibe yani, alibe so Chipani. Ifeyo ngati anthu amene tidasankha kuti tima ngati hoja zake alibe mlandu, pano pasi tingabwerere mbuyo ku ballot paper pakakhala hoja zake alibe mlandu. Koma ife ngati anthu tachita endorse, ndipo tikuchita endorse Dr. Lazarus Chakwera. Kukatikapita kuzisankho anthu akationa ife ndi ntchito zathu zimene ife tikupanga kuderako akati pasavoti. Sibasakati pasavoti chifukwa cha hoja zake. Ayi, akati pasavoti ngati ifeyo chifukwa ngati tatuluka chonchi ndi kuyankhula ndikuti we are geared to save this country. Ife cholinga chathu sikungofuna kuti tikaje ayi muli kakuba, iya muli akuba ukufuna kuti utani, ukufuna kuti anthu achite mob justice, akangopita azikaphandwa akaphandani, unaina kutchula akuba ndi wakuti, akuba ndi wakuti. Cholinga chotena kuti ngati pali kumanga amange ameneyo. Koma mukangoti mboma muli akuba ndetu anthu ifeyo tonse tingonyamuka ndikupita makamenya chani akubawo ama civil servant yo, ndekuti tikupanga so udani ndi ma civil servant, ndekuti ife tikagwira nawo ntchito tikapita bwanji mboma aliyense ngati tingamunene kuti ndi wakuba. Ndetu kunena kuti ife sitikubwerera mbuyo. Kodi inuyo mukukumana bwanji ndizovuta monga menda nina kale kunena kuti ine mwina ina numunationa pa 6 July tinali apa salu ya MCP, apa salu ya hoja zake alibe mlandu, kusonyeza kuti anthu ena amene Dr. Michael Usama imbira mmanja ndikumakondwera nawo anali a MCP. So lero sizingatheke kunena kuti anthu omwe akakhale adani yawo. Ayi, ndekuti ife lerolo asanduka kukhala adani yawo, ndekuti ifeso udani umeja tatani tauvala. Koma akadakhala kuti anatitenga ndikumakati ufusa kumakati unikira kuti ananga kuyenda tuti kuyenda chonchi, ifeyo ukuku sitili nawo limodzi chifukwa cha izi chifukwa cha izi tikukhulupirira kuti tikanadziwa kuti pamene tikuyenda ndi tate wathu. Koma munthu yangopita kupita kuma constituency kwa anthu angolowa angopita pansika pamene pali anthu kale kuti apite akalowe kumakuka ku constituency kwenikweni akapeze anthu kumene kuli makhansala awo, sakupanga zimenezo. Angopita pansika, apita pa wakawaka, apita pa 23, apita pati zinje zonena kuti sakupita madera mmene muli midzi mweni pamene anzawo ife takhati kuona a Dr. Lazarus Chakwera akulowa midzi ndi makapangira kampeni ma MP awo, makhansala awo, kunoko muzavotere uyu MP, muzavotere uyu kansala, president muzavotere ine, pamene iwo angokhale akuvina basi.
matera alatema amasoka chonchi inunso muzikasoka chonchi za madrama zokhazoka ndefe tikunena kuti tikukumanadi ndizovuta zochuluka nchifukwa chake ife tikunena kuti ayi kuli bwino ifeyo kaya tikaluza kuli bwino tikaluze koma tikudziwa kunena kuti tikusata njira yolongosoka koma ndikukhulupirira kuti anthu kumadera kwathuko nkhope zimene mukuziona pano ndi zonse zimene mukuziona ziluko sitikaluza tikukawina ndipo tiwina tichita nawo save this country up to 2030. Ifeyo tanena kuti tangosala ndi 7 days kupita kuzisankho pa pepala pathu pali oja zake alibe mlandu pa ballot paper urimeni oja zake alibe mlandu ndipo ifeyo a president adanena kuti sangachite resign mboma chifukwa chonena kuti iwowo apezamo za corruption akukhala mkati momwemo kuti apeze nawo mavuto ankatimo akonzedwe ife tikhala tili mkatimo tikukonza ndipo ndibwereze sitidagalukire sitikugalukira tili momwemo mpakana pa 16 September pamene tipite kuzisankho. Nde pamene Secretary General mwina Chipani chanu amatsatira titafusa sakudziwana nde mwina inu mutipo chanu Robert Edward Lunta TV. Okay, now Andian Kajonji, he who comes to justice must come with clean hands. Muntu amene akubwera pa chilungamo abene ubwera manja kotani oyera ngati sakutiziwa nde kuti ndifa misala. Okay, now does it mean kuti feo maina athu sali mu register ya meki my electoral commission? For your information, kuti muntu ukhale mu usindikizidwe mu meki register through a political party. Political party yo imainira kupanga endorse stamp yao, logo yao, ndi signature ya one of the representatives. In this particular case, a Secretary General ndamia anapanga endorse zitizo maina tonsewa. Now, when you say nkuta if sakutiziwa ndi sakutiziwa, I think that is childish. Kumaso is also zona kuti iwo sakuzwa ntchito yao. I think it's just, I don't know, sakuzwa ntchito yao. Iwo sakuzwa kuti Secretary General ndani. Ngati sakutiziwa panopa. Now, for example, my name is Elias Madea. Mukaya ngani mukaundula kuti zinanga mulibemo nangana goloka motani. Now, to answer that question, I think that question is not necessary to be asked here. Thank you. I think siti mafuna kwa chula komati achule ndiye hape kondowe ndiwopempha kwa Michael Usi si munthu Secretary General ayi ndi amene akusokoneza ngati a Dr. Michael Usi akusokonekera chifukwa anatenga munthu wa ku business is not a politician ndi yankhepo swapa pali wina amene akumalemba amati Wini Nyondo akumangolemba zake iron sheet muchizungu muchichewa ndi malata iye uja amangosatira kulikonse kumene akupita abwana tili pano tili pa chitakataka pano pamo akonda Michael Usi sadziwa munthu wa background sakumudziwa iye uja ndi wa media sakumudziwa munthu wa background is not a politician and Dr. Michael Usi achenjere naye Wini Nyondo chifukwa iyeyo akungofuna tibola aje akaja kunyumba sakuafunia zabwino Michael Usi amene akuafunia zabwino Dr. Michael Usi ndi amene tili pano mwafusafuso mulipo angati ndakuwuzani kunena kuti pali ma MP 20 ndi makhansala 77 ndeti kunena za ma MP yo ngati pali Longwe pano pa Central Region kunchisi aliko mmodzi nchisi mmodzi kukasungu aliko mmodzi do you expect kuti tikhoza kudzadzana muno hayi ndekuti ndi ochepa amene akanakhala kuti they could be taken care of anthu 20 ma MP akanakhala kuti asamalidwa bwinobwino amene aja akanakhala kuti akupanga kampeni ya Dr. Michael Usi koma mundifunse inu ndikutiko kumene mmapeza kuti Dr. Michael Usi mwina ali kumwera Central Region ndi mukapeza kuti kuli misonkhano mukapeza kuti palibe ngati makhansala afe tikumachita kupita tokha kumakazipangira tokha kampeni opanda wa Chipani ndi mmodzi yemwe kubwera kuzakupangira ndelero akamabwera kuti ndi MCP Mulungu awakhululukire mena amanenera ambu yawo kuti Mulungu awakhululukire adanena achisi
kuti tinenatu zambiri ndiye ndinene pano kunena kuti aope munthu amene sadayankhule. Kuopa kumaopa munthu amene sadapate, ukakhala olemera uziopa amene sadapate. Amaiko usi ndi chipani chawo aope anthu amene sanayambe kuyankhula 7 days iyi kuli zinthu amalawi amuzi wa Dr. Michael Usi ni ndani. Mwina akamavina ndi kumagwiragwira azigogo au maona ngati ndi munthu wabwino, ndi munthu waugaga, munthu oyipa, munthu osokonekera maganizo, munthu amene amakhala amafuna stinje pa iye yekha ngati adalephera kutulusa 20 miliyoni kuti akapereke ku UTM akayimire ku convention. Muganiza kuti munthu amene yoyo angasamale gulu ngati ilili. So pano akamabwera nkumaka nati ndi MCP ati samale ineyo pepa alanga ineyo adandisainira ndi omwewo amene akuti ndifa MCP yo. Mina amasaini asamazo ndifa MCP. Maina athu ala gazetted kumeke. Ngati mukufuna mupite kumeke, ngati simukapeza Frederick Bile Malatu, they should take me anywhere. Kandi ku court kandi kuti atitenge. Akapeza maina athu ali menemo. Sitingangobwera pano ngati anthu amisala ifeyo ya. And we are many. Pali ambiri ma text akubwera. Ena utachita kusiya kuti ayi musachoke ku ujeni, musachoke kumwera kubwera ku. Pompano tikhala timakumanaso ndi mafumu ndi kumaauza kudera kwawo komweko zimene ife taziona kuti nkatimu muli mipando folo chifukwa titalowamo. Amene ali kunja samadziwa kuti nyumbamo muli mipando folo monga makunena kwawo aino ake wa Dr. Michael Usi. Olemekezeka ine ndi John Makondesa kuchokera ku Nzati Radio and TV. Ndi mafunso angapo. Funso loyamba chiganizo chimene mwapanga mwina chotuluka chipani chawo mwina chochoka kukagwira ntchito ndi chipani cha MCP. Kodi chiganizo chimenechi munakhala pasi ngati asogoleri kumadera kwanu ndi kukambirana ndi okusatirani kapena mwangochipanga mwa inu nokha? Funso lachiwiri mwakambapo kuti Dr. Usi akakhalanso pansi ndi kuika mfundo zina kapena kuwunikiranso chipani chawo nkubweranso kwa inu muzagwira nawonso ntchito. Mwina anthu akutengeni serious motani kuti mukuchokako komanso akabwera mubwereranso. Mwakambanso posachedwa apa kuti Dr. Usi anakanika kupereka ndalama kukayimirira nawo ku convention ya UTM. Mwina mmene munkawapanga join akubweranso kachikena ndi chipani cha Odya Zake alibe mulandu, simunakhale pansi kuzunikira mfundo zimenezi kuti tikusatira munthu otani ngati wakanika kupanga izi mwina uku akapanga zotani? Zikomo. Ine ndi Nixon Mvula kuchoka ku Mid FM. Ndimafuna nditadziwa kuti inuyo kuchoka kumene mukuchoka kusiyana ndi Michael Usi ndi chifukwa choti mukunyanyala kuti sana kupatseni ma resources kapena mukuona kuti achakwera ndi munthu oyenerera going forward? Akamanena kuti kusankha umasankha pakati pa zinthu ziwiri, chabwino komanso chotani choyipa. Ifeyo being kuti takhala nawo a Michael Usi nde kuti taona ubwino wa Dr. Lazarus Chakwera ndi ubwino ndi kuyipa kwa Dr. Michael Usi. Chifukwa wani Dr. Michael Usi amayenera kukhala munthu oyamika poyamba ndi kuyamika Dr. Saulos Chilima pondilowesa mundale, ndi kuyamika Dr. Lazarus Chakwera pondisankha kukhala running mate. Udindo uja selected, udindo uja ndi appointed. So he was appointed out of the many. Mwina nthawi imene jayo anatayira mwayi wa ineyo ndikanakhala vice president nali ineyo, koma out of the many anatenga iwaja ndikuwapasa running mate ndikukakhala kumakakwera galimoto MG2 ndikumapezeka kuti akuzungulira dzikoli. Ndikadakhala ine ndikadayamba kuyamika. Ndiye ndikatenga zinthu ngati zimenezozo tikuzitenga kuti zabwino za Dr. Chakwera zikuchuluka koposera zoyipa za Dr. Michael Usi. Ndiye tapanga chisankho zochita support zisankho. Anthu mukusokoneza kuti mmene mwatulukamo iyayi chifukwa chake ife pano patabwera titavala cha Odya Zake alibe mulandu. Komanso kuma ballot paper ako amene kuli nkhope zathu simbo ya Odya Zake alibe mulandu mpaka pa 16 September. Ndiye ifeyo tili kumeneko mpaka pa 16 September koma tikhala tikukonza za mkatimo. Palibenso zonena kuti imene mwatulukamo anthu akutengeni bwanji serious 7 days to election tizikati tatuluka. Iyayi ife tikamapita kumene kuja tizikauza anthu pa ballot paper mukapeza nkhope ya Bile Malata, mukapeza simbo ya Odya Zake alibe mulandu, mukachonga choncho mpaka pa 16 September. Zinazo zizaoneka after 16 September.
komanso Nixon Mvula mwafusa bwino ko basi ife wani sitinagalukire ndibwerezanso komanso sichifukwa chakuti chani yayi kulunga mukuziwa palibe chipani kuno kumalayo kamanso ziko losala pansi chimene chimalephera kuchita support anthu ake chimene choti sichipani yayi. Now audience zake as a political party imaina kulingalira zimene zozo mobwerezanso ife sitinagalukire sitinachoke pa about tikayimira ngati audience zake alibe mlandu. Thank you. Pamapeto tikuthokozeni nonse amene munabwera makamaka atolankhani komanso amalawi nonse amene mwakhala mukutionera pano. Zambiri zikhala zikuyankhulidwa koma ife sitikubwerera mbuyo, ndipo makwathumo imvani kunena kuti ife tikupitirira ndi ulendo wathu. Mwinanso mwakhala mukuona kuti sikunabwere anthu achipani kumapanga misonkhano kumatipangira ifeyo. Nde ifeyo lero sitingakhale anthu onena kuti tikadandaule kuti kaya ena ake akutikana kaya akutani chifukwa tidazolowera. Ngati timadya therere tipitiriza kudya therereyo mpaka pamapeto. Tidyera nanu limodzi tikafika nanu limodzi kuzisankho. Tilipo ochuluka ndipo mukhala mukuona ma interviews osiyanasiyana. Tikudziwa azibwera nkumati ena ake akutumani. Ayi ife si anthu otumidwa. Nangana tituma ndani kuti tikayimire popeza tinapita tokha kukayimira. Ndelero tikukwanisa ife kutenga ndalama ndi ukapereka kwa anthu kumapanga misonkhano. Ndiye tingakalephere kupanga msonkhano ngatiwo ndi ndalama zingati zimene zingaonongeke pano zizochepa kwambiri. So ife we are more than that. Tikoza kukwanisa kuchita mobilize anthu kupanga atolankhani popanda wina aliyese kukhala kumbuyo kwathu. Chikoma chilungamo tizayima pa chilungamo ngati mmeneso iwo amaiko usi akupangira pomang'alula ifeso tilipo. Ndiye tibwereze aope amene sanasegule kukama chifukwa ife tangoyamba koma alipo so ochuluka amene akubwera kuti awaonikire mtundu wa Malawi kuti who is Dr. Michael Usi, who is Dr. Manga, munthu wa maaudio ni ndani pa dziko la Malawi lino. Zikomo kwambiri. Umu ndimo mmene wathera msonkhano wa atolankhani amene amachitisa ndi ena mwa aphungu a chipani cha odya zake alibe mlandu. Awa ndi achiwiri chifukwa oyamba anali uja amene timadziwa bwino mu sewero la tikuferanji ndi dzina la achisi amene anayankhula mawu akuti Michael Usi si munthu wabwino ngati mmene amalawi ambiri amawadziwira. Well, ngati video iyi muyikonda lola ndidziwe maganizo anu into comment section below. Dzina langa ndine Sam Mavita, tonane mu video satirayi.